Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Uya ang mga nangingenot na bareta sa oras na ini. Ako po si Antoinette Eduardo. Pinagbalyunin venue ang gigibuhon na public presentation para sa mga kandidata kan Miss Bicolandia Beauty Pageant. Sa maabot na Sabado, nagigibuhon kuta na sa City Hall ground. Alagad, hulikan pag-uuran kada hapon asin banggi, pinagmarhay na ibalyo ini sa sarong hotel sa syudad ni Naga. Finally, dahil yon na ni ang Horing Alda ang bisperas kang presentation ng official candidates, gigibuhon po yan sa aga. Kaya finalmente na ang venue duman po sa Vista Mall sa Barangay del Rosario. Yan po dahil sa weather forecast na medyo mauran sa aga, and ito pong original venue na igdi sa City Hall, dahil po feasible na open po. Kaya pigis ko sakta po na i-request po ang Vista Mall na dumanggibuhon asin nagtugot po sila. Sa iba pang bareta, sarong vulcanizing shop sa Barangay Triangulo Almeda Highway na subot drug den ang pinagsakyada kasuod mang hapon kan mga operatiba hali sa PDEA Naga City, PDEA Camarines Sur asin Naga City Police Office. 6 na persona ang pinag-aresto, kabali na ang subot drug den maintainer asin may sadiri kan vulcanizing shop na si Carlos Estudillo. Kaiba ang 5 persona na yaon subuot sa lugar. 20 gramo nin subuot siya buang na bakal asin na-recover sa mga sospek na nagkakantidad 136,000 pesos. Ang gabos na sospek na inaresto ang masasangatanin kasong pagbalgar kan Republic Act 9165. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pagantabay. Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.